Asina ku den kuadro di eksigensianan ku tin últimamente riba e aspekto di asbest, manera tur hende sa ku esaki ta un materia ku por kousa kanser, ke sea ke meni e risiko pa ora bo drenta den kontakto kuné tin un risiko altu. Den e kuadro ei, Selibon, den e kuadro ku BRAC a haña su mes obligá na mantené su mes na e reglanan ku tin pa loke ta trata verwerking, prosesamentu di asbest. Korekto, parti aki mes pa loke ta un kompania òf kas ku ke aserká Selibon pa duna un splikashon tòg kon esaki ta bai, tin gastunan mará na dje. Sí, korekto. Esaki ta lo siguiente: e kompania, naturalmente komo kompania tin gastu mará na dje. E kompania por tuma kontakto ku nos relashonista públiko, lokual ta Clarice Trinidad. Anto e por duna tur e detayenan ku ta mará na dje. Pa loke ta trata huishoudens, e habitantenan di kas, esei sí, pa loke ta trata asbest, tin un máksimo ku nan por trese serka nos na Selibon ku nan por entregá e ora ei. Denter di 6 luna nan por entregá 500 kilo di asbest, anto esaki ta por nada. Esaki ta Selibon tambe rekohé na e kompania òf e kas òf nan mes por trese òf no ta zomaar esaki ta tuma? No, den e kuadro ei tin reglanan tambe pa loke ta trata esei. Nos trahadónan resientemente a kaba di hasi un training pa e asbest ku bini landfill. E kompanianan i habitantenan mes ta responsabel pa nan trese nan asbest serka nos na landfill. Anto ora yega akinan, anto e ora e trahadónan ta bai take care kon esaki mester wòrdu depositá. Manera nos mira tras di nos aki, tin un container kaminda nos a richt in pa depositá e asbest di un forma responsabel i konforme e norma i reglanan.